No witajcie moi kochani. Dzisiaj robimy kluski śląskie, żeberka wołowe i czerwoną kapustę. Typowy śląski obiad. Może nie żeberka, powinny być rolady, no ale mamy dzisiaj żeberka wołowe. Do tego australijskie czerwone ziemniaki. No jak wiecie, w czerwonej tylko używamy czerwonych ziemniaków do właśnie klusek śląskich, ze względu na to, że w Australii nie mamy zbyt dużego wyboru, co chodzi o ziemniaki. Te ziemniaki najbardziej nadają się właśnie na kluski śląskie. A teraz mój mąż obiera tutaj, proszę. Dziękuję. Nie nagrywa się, ale mi pomaga. A ja teraz biorę się mam takie 3 paczki na żeberek wołowych. Takie duże paczki, zaraz je umyjemy, pokroimy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No i teraz już mamy przygotowane, umyte już naszą wołowinę, nasze żebra wołowe. Zobaczcie, jakie mają piękne. To jest gruby kawał. Jest raz, dwa, trzy porcje z tego wyjdą. Trochę je obsuszymy, dlatego że będziemy je mocno obsmażać, a dopiero później będziemy powolutku gotować. Drugi kawałek dokładnie taki sam. Dobry kawał mięcha. Wołowina w Australii jest przepyszna, jest miękka, zawsze świeża. Nie spotkałam się jeszcze tutaj ze starą wołowiną. Australia słynie z wołowiny. No i teraz troszeczkę obsuszymy i już będziemy delikatnie przyprawiać. W międzyczasie ziemniaczki już mamy obrane, nastawiamy na kluski śląskie. Za chwileczkę Wam opowiem, jak będziemy robić. No więc teraz wyciągam przyprawy, jakie będziemy używać właśnie do wołowiny. Używamy troszeczkę oliwy do podsmażenia wołowiny i wołowinę będę przyprawiać dopiero w momencie, jak już ją obsmażę. Na gorącej patelni podsmażymy ze względu na to, żeby nam się mięso ścięło, żeby zatrzymać te soki, które są w środku. Mówię, jest to też przepis taki mojego wykonania, ale myślę, że mnóstwo ludzi również robi to samo. Tu w Australii, mówię, wołowina jest bardzo dobra, mięciutka, nie potrzebujemy nie wiadomo ile czasu, żeby ją gotować. Ona po prostu pachnie. Już Wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie, ładnie nam się piecze w garnku i na patelni. W momencie, kiedy się dobrze przysmaży, wtedy właśnie trochę mi tutaj trzeszczy, więc nie wiem, czy dobrze będzie słychać, a później dodamy inne przyprawy. Z każdej strony obracamy, żeby to mięsko się ścięło. Ziemniaczki już będą powoli gotować na kluski, a mięsko nam będzie około 1,5 godziny będziemy gotować to mięsko w własnym sosie. No, do tego obierzemy jeszcze ze 3 cebule, czerwoną kapustę, poszatkujemy ją i wstawimy do ugotowania na sałatkę. Przesypię moje liście laurowe, które sobie suszę. Mam cały pojemnik, więc zaraz to wsadzimy tutaj. Ziele angielskie. Teraz dolejemy przygotowanej wody. Już teraz możemy dodać garlic. Dodamy również świeże, to jest czosnek mielony, ale dodamy też świeżego czosnku. 3 cebule już mamy pokrojone, taką grubszą kostkę. Dodam jeszcze troszeczkę na początku, wegety. Teraz szatkujemy naszą czerwoną kapustę. Modra kapusta musi być. Nasza kapusta czerwona już poszatkowana. Wlewamy wodę
solimy. Mamy już wszystko nastawione. Tu mamy kapustę czerwoną, tu ziemniaczki, a tu hulami mięso. Kapustę dodajemy liść laurowy, ziele angielskie, sól i pieprz. Ładnie gotuje już i jeszcze posypiemy przy. I teraz 1,5 godziny przed nami. Ziemniaki już ugotowane, mam taką praskę i wkładamy ziemniaki, będziemy prasować. Ziemniaczki najlepiej na kluski śląskie mieć ciepłe, nie zimne. Zimne dodaję do kopytek, nie do klusek śląskich. No to za chwileczkę się widzimy. Się gotuje, już za chwileczkę będziemy ją odcedzać. Straciła teraz kolor, ale za chwileczkę dodam troszeczkę octu naszego polskiego. Dodaję nasz polski ocet 10% i wtedy ta kapusta uzyska swój właśnie taki pierwotny kolor czerwonej kapusty. Ale nim zaczniemy kluskie śląskie, mamy ugotowaną już naszą kapustę czerwoną, tylko ją doprawimy. Co robimy? Tutaj dodaję parę rzeczy. Dodaję trochę łyżeczkę soli oraz świeży pieprz mielony i oliwa z oliwek. Octu już nie dodaję, ocet daję i to wszystko mieszamy. Można robić też na boczku, na smalcu. No my tutaj nie mamy smalcu, więc przynajmniej ja nie mam. Ale kiedyś zrobimy smalec też. Jest tutaj słonina, więc można kupić słoninę i sobie wytopić samemu smalec. Może troszeczkę więcej cukru. Ja nic więcej nie dodaję. Mówię, proste dania są najlepsze. I kapustę mamy gotową. Przed robieniem klusek oczywiście nastawiamy garnek z wodą, 2 łyżeczki soli. No i jak robimy teraz? Bardzo prosty przepis. Słuchajcie, mam ziemniak. Ilekolwiek byście nie użyli ziemniaków, musicie na ciepło je po prostu sprasować, albo zmielić. Widzicie? Tak robię, o. Przygniatam wszystko. Dodaję jeszcze 2 łyżki soli i w tym momencie przedzielam na 4 części. Wyciągam jedną część. Ja nie dodaję jajek do klusek śląskich. To jest najgorszy błąd, bo one są potem bardzo twarde. W tym momencie do tej dziury tutaj wsypuję mąkę ziemniaczaną. Widzicie? Wyrównałam. Czekajcie, mam rękę brudną. Wyrównałam. Do tej 1/4 wsypałam mąkę ziemniaczaną. No i cóż, i wyrabiamy. Nic więcej nie zostało. Nie dodaję zwykłej mąki, nie dodaję jajek, tylko ziemniaki, sól i mąka ziemniaczana. To jest wszystko, co potrzebujecie do klusek śląskich. Pamiętajcie, muszą ziemniaki być ciepłe. Nie gorące, nie wrzące, ale ciepłe. Wtedy one się bardzo ładnie z tą mąką ziemniaczaną wyrobią. Jak będą zimne, to zrobią Wam się takie grudki i one nie będą takie gładkie. Woda postawiona i możemy już kulać nasze kluseczki. Tu mam trochę mąki ziemniaczanej. Sobie zrobię na dłonie, żeby mi się nie przylepiały. No i robimy kluseczki. Na Śląsku jest zawsze taka kluska z dziurką. Ja nie robię klusek z dziurką. To tylko na specjalne okazje. Robię normalne kulki. Jak ugotujecie takie kluski śląskie i zostaną Wam na przykład na drugi dzień, albo robicie dzień wcześniej, to te kluski śląskie możecie z powrotem wrzucić na wrzącą wodę i one będą takie same jak świeże. One Wam się nie rozpadną, nie rozlecą, nic się z nimi nie będzie działo. Ja je robię dzień wcześniej na obiad, a jutro tylko wrzucę do garnka z wodą wrzącą i tylko je podgrzeję. Kluski śląskie muszą wypłynąć i muszą się chwilę pogotować. I kulamy. Kobita śląska.
No ja nie jestem typową Ślązaczką. Ja się urodziłam na Śląsku, ale nie jestem typową Ślązaczką. Moi rodzice są, już nie wiem, czy wspominałam, z Pomorza, więc u mnie w domu mówiło się po polsku, nie mówiło się po śląsku. Natomiast mój małżonek ma korzenie śląskie, dlatego że moja teściowa jest Ślązaczką, typową Ślązaczką, mówiącą po śląsku. No więc wiecie, w jednym kraju też żeśmy mieszkali, a też śląski język nie należy do łatwych. Też jest dużo zwrotów z niemieckiego, ale również takiego slangu właśnie, jak ja to mówię, podwórkowego języka, którego naprawdę, jeżeli nie używacie, ciężko jest zrozumieć. No, miałam kilka fajnych sytuacji w swoim życiu, co chodzi o język śląski. Przede wszystkim jak mojego męża babcia jeszcze żyła, była też typowa Ślązaczka i ona właśnie tak mówiła, że jej zrozumieć nie szło. I mówię, żyliśmy w jednym kraju, a dwa różne języki. Ja typowa Polka, a one typowe Hanysy. No i smak młodości, dzieciństwa. U mnie w domu się nie jadło tak często klusek. U nas się bardziej kopytka jadło, pierogi takie, ale jak wyszłam za mojego męża, niedzielnego obiadu, no to kluski śląskie, mięso i surówka, to już obowiązkowo. No i oczywiście wszystkie Ślązaczki pieką bardzo dobre ciasta. Moja teściowa jest mistrzynią w pieczeniu ciast. Naprawdę kobieta ma taki talent w rękach, że... Ale moja córka odziedziczyła, młodsza córka odziedziczyła talent. Mam nadzieję, że w przyszłości moje wnuki też odziedziczą coś po nas. Po babci i po dziadku. No zobaczymy, czas pokaże. Na Śląsku na przykład chodzicie na imprezę, to zaczynają zawsze od ciasta. U mnie w domu, zawsze jak się robiła jakąś imprezę czy coś, to pamiętam, że u mnie w domu ciasto było zawsze na samym końcu. Nigdy nie było. A u Ślązaków właśnie było tak, że pierwsze ciasto, a potem był obiad. Pierwsze była kawa, ciasto, a dopiero potem był obiad albo jakaś zimna płyta. I zobaczcie, one są takie gładziutkie, te kluseczki. Zobaczcie. To jest tak na moją rękę. No trochę jest, no kulania jest, no wiadomo. Samo przygotowanie, obranie, ugotowanie ziemniaków nie trwa zbyt wiele, no ale potem trzeba właśnie wyrobić ciasto i zrobić, no właśnie ukulać. Jak to moja teściowa mówi, to będziemy kulać. No to kulamy. Mąka ziemniaczana to w Australii też to jest deficyt. Ziemniaczaną. Ja się raz pomyliłam i kupiłam, wiecie, nie wiedziałam na samym początku, nie wiedziałam jak się nazywa mąka ziemniaczana, więc kupiłam tak po dotyku, bo to tak mąka ziemniaczana tak skrzypi. No i poszłam do sklepu, do Colsa i mówię, kurczę, mam mąkę ziemniaczaną. Ale że ten mój angielski był jaki był. Nie przeczytałam, nie przetłumaczyłam sobie. Mówię, skrzypi, dobra, okazało się, że to była mąka kukurydziana. Tak samo skrzypi jak ziemniaczana. Tak w ramach informacji. No i rzucamy. No, nasze kluseczki są w garku. I teraz delikatnie tylko przemieszamy i czekamy, aż wypłyną. Nasze kluski już powolutku wypłynęły. Widzicie, one wszystkie są, one się nie rozwalają, one się mogą gotować i gotować. Tak 3 do 5 minut maksymalnie. Zrobimy jedną. Ona już jest miękka. Możecie sprawdzić w środku, czy jest miękka. Jeżeli jest miękka, możecie powoli wyciągać. No, to ja już wyciągam to do miski.
Ja ich nie hartuję w zimnej wodzie. No i pierwsza porcja już jest ugotowana. Kluseczek. Piękny kawałek mięsa, kluski i tutaj jest bez sosu, dlatego że ja sosu nie jem, ale jutro będzie z sosem.